Bore da. Croeso gynnes i chi gyd. Croeso gynnes i pawb sydd ar Zoom hefyd. Y bore yma, rydyn yn croesawu yn gynnes i'n plith heddiw Sian Meinir o Benarth, mai o dolgellau yma hi yn wreiddiol. Tydi Sian ddim yn ddiarth i ni yn y Tabernacl, a hithau wedi arwain Oedfa yn ein plith yn y gorffennol, ac i'r rhai sy'n mynychu Cymdeithas Cymru Porthcawl wedi mwynhau gwrando ar Sian 2 flynedd yn ofynnol bellach. Mae Sian yn gyntores proffesiynol gyda Opera Cenedlaethol Cymru ac wedi perfformio ar hyd a lled Cymru ath i hwnt. Bydd i gael ei chymorthwyo i fod yn byrgythrau cynorthwyol, ond bellach a'i bryd ar funud weinidogaeth ar y dymfel eglwys yn llawenhau. Yn rhan o'r ofynion yr undeb i ddod yn geisydd ar gyfer y weinidogaeth, a mae'n ofynnol i Sian arwain 2 Oedfa o fewn y gyfundeb, lle bydd cyfle gyda ni wedyn ar ôl yr Oedfa i gymrydwyo Sian fel eglwys. So, awnewch i aros ar ôl y gwasanaeth heddi, please. Ond hoffaf groesawu Sian a dymuniadau gorau iddi o ran arwain y gwasanaeth heddi. Diolch yn fawr. Wythnos diwetha nes i gyhoeddi ynglyn â holiadur, jyst i roi bach o gyd-destun i chi, yn dilyn cyfarfod y pwyllgor adeiladau yn edrych ar ddefnydd yr adeiladau. Mae holiadur ar gael i bob aelod. Mewn pentwr holiadur ar gael yn y cyntedd, chi eisiau wedi cael un bore yma, bydd ar gael ar-lein hefyd, os oes angen. Mae Dylan eisoes wedi danfon y link allan wythnos diwetha. Bydd holiadur hefyd yn cael ei ddanfon neu dosbarthu aelodau sydd ddim yma heddi. Bydd angen iddyn nhw ddod nôl, cael ei dychwelyd erbyn yr 20 o Chwefror, a bydd yna gwrdd eglwys cyn y Pasg i drafod y canlyniadau. Bydd bocs yn y cyntedd hefyd i chi gallu adael rhai papur. Cwbl o bethau eraill hefyd, mae yna noson gyrru ar yr 11 o Chwefror am 6 o gloch yn y hwyr, a hefyd ar yr un diwrnod am 11 o gloch y bore yma fydd Cwtch Clud i cael paned a sgwrs a cymdeithasu. Mae yna oedfa hwyrol heno i fe, Dylan, ar Zoom ar thema cariad am 6 o hwyr, a mae'r link eisoes wedi cael ei ddanfon allan. Ydy, okay. Mae un peth arall hefyd, cinio'r ofalaeth heddi yn y grof. Bydd rai o chi wedi eisoes wedi rhoi'ch enwau lawr. Mae Tom Price yn gofyn os allwch chi fod yna erbyn 12:30 ymlaen, a bydd y bwyd yn barod erbyn 1. So, yeah. A mae croeso cynnes i chi gyd i ddod yn baned ar ôl y gwasanaeth a gwneud y casgliad nawr. Diolch yn fawr. Dyn ni'n diolch am yr hofio hyn. Diolch am bod ni yn dymuno rhoi a bod y rhoi hynny yn hyrwyddo achos Iesu Grist yn y gymdeithas yn yr eglwys hon am y cyllach ac yn ei hynach. Amen. Bore da i chi gyd a diolch yn gynnes iawn am yr croeso a'r geiriau caredig, a diolch i chi fel eglwys ac fel aelodau'r gynulleidfa yma bore heddiw am eich cefnogaeth rhag blaen ac am eich cynhesrwydd tuag atai. Dwi'n ddiolchgar am y cyfle ac mae hi'n fraint i mi i gael sefyll yma o flaen cynifer o gyfeillion. Felly dwi'n ddiolchgar, diolch. Dyma y 15fed salm. Arglwydd pwy a drig yn dy babell, pwy a breswylia y mynydd dy sancteiddrwydd. Yr hwnna rodian berffaith ac awnel gyfiawnder ac addywed wir o'i galon. Heb absenu a'i dafod, heb wneithi'r drwg i'w gyfell, ac heb dderbyn enllib yn erbyn ei gymydog.
Yr hwn sydd ddirmygus a diystyr yn ei olwg ei hun, ac a anrhydedda'r rhai o ofnant yr arglwydd, yr hwn os twng ia i'w niwed ei hun, eto ni newidia. Yr hwn ni roddes ei arian ar usuriaeth ac ni chymer wobr yn erbyn y gwirion, a wnelo hyn ni lythyr yn dragywydd. Pam ro'n i yn ceisio dewis salm i agor yr oedfa hon? Roedd hi'n chydig o ddilema i mi, a mae hi yn ddilema, bod yn onest gyda chi, i ddewis pa fersiwn o'r Beibl dwi am rannu o'r pwlpid. Dwi'n siŵr eich bod chi gyd yn dueddol o gofio arglwydd pwy a drig yn dy babell wrth gofio am salm, y 15fed salm. Ond mae yna eiriau yn y fersiwn dwi newydd ei darllen, fersiwn William Morgan. Geiriau fel usuriaeth. Maen nhw yn nghof i, ond dwi'n gorfod meddwl, be mae usuriaeth yn feddwl? Dwi'n siŵr eich bod chi gyd yn gwybod. Gwneud elw'r fenthyg arian, mae ni chymer wobr, mae Beibl Cymraeg newydd yn defnyddio cildwrn, a Beibl.net wedyn derbyn breib. Absennu a'i dafod, Beibl Cymraeg newydd yn defnyddio malais ar ei dafod. A Beibl.net defnyddio ei dafod i wneud drwg, a'r gair hwnnw wedi twng neu tyngu, cadw ei air, meddai Beibl.net. Mae yna gyfoeth yng ngeiriau William Morgan. A dwi wedi dewis y fersiwn honno bore heddiw, oherwydd dwi'n cyfadde i chi, mi fyddai'n cyfadde chydig o bethau bore heddiw, ond dwi'n cyfadde un peth, mae un o'n ofnau i yw llithro. A dwi'n meddwl i rai o'n chi wybod mod i wedi torri fy nghoes unwaith neu ddwy. A mae hon yn gorffen, a wnelo hyn ni lythyr yn dragywydd. Felly, da ni'n gwerthfawrogi'r salmau ac yn diolch i Dduw am ei air sanctaidd. Mae Ioan Tegid, fedrwch chi ddyfalu o lle o ble yr oedd Ioan Tegid yn hanu. Dwi'n siŵr John Jones oedd ei enw yn wreiddiol. Fe raddiodd o Goleg yr Iesu yn Rhydychen mewn mathemateg, credwch ni beidio. Yn 1819 wedyn fe wnaethpwyd Ioan Tegid yn gaplan yng Ngholeg yr Iesu. A mae o'n dweud am y salm hon, ni sonir am egwyddor, ond am y ffrwyth. Ni ddywedir am ffydd a chariad, ond am ei heffeithiau. Os nad yw pobl yn ymateb i'r darlun hwn, nid gwir, ond rhagrys a swyll yw ei crefydd. Wel, dyna chi ddweud mawr. Mae bron yn ddiwedd Ionawr yn tydi, a ninnau efallai wedi torri ein haddewidion erbyn hyn. Mae rhai ohono ni wedi creu rhestr, pethau i'w cyflawni. Rhai ohono ni wedi gosod sialens i ni'n hun efallai. Da ni wedi llenwi'r calendr y dyddiadur. Da ni wedi dechrau arferion da efallai, maen nhw'n dweud i bod hi'n cymryd 2 wythnos i sefydlu arfer dda. Mae yna rai o'r rheini yn y salm hon. Mae'n hymadrodd Cymreig ni blwyddyn newydd dda, llawer yn well dwi'n meddwl na Happy New Year, maen nhw'n ddweud dros y ffin. Sy'n posib i ni lwyddo wrth gwrs i fod yn hapus drwy'r amser. Ond mae modd i ni efallai i anelu fod yn dda ac at ffrwyth yr ysbryd sydd yn y 15fed salm. Felly, y bore heddiw, fe fyddwn ni gyda'n gilydd yn myfyrio ar sut mae sicrhau y gwerthoedd hyn, y ffrwythau hyn, sut mae deisif arweiniad Duw a goleini drwy ddysgeidiaeth Iesu Grist. Ac wrth sôn am y goleini hwnnw, gawn ni droi at ein hemyn cyntaf. 222, tyr datom ni, geiriau W. Rhys Nicholas. Y geiriau hyn wedi comisiynu i gyd-fynd ar dôn hyfryd Berwyn gan Caradog Roberts.
Ac fel dwi'n deall, hon oedd hoff emyn gwraig W. Rhys Nicholas Betty, felly dwi'n cyd-fynd â hi, achos mae'n un o'n hoff emynau una hefyd. Gawn ni fwynhau canu clod i ddiw gyda'n gilydd, felly diolch i chi. Gawn ni gymryd cyfle i ymlonyddu, plygu pen, cael llygaid os mae ydych chi yn arfer i wneud a chyfathrebu gyda Duw mewn gweddi gyda'n gilydd yn awr os gwelwch yn dda. Arglwydd, da ni'n diolch am y cyfle sydd wedi cael ei roi gar ein broni y bore heddiw. Y cyfle hwnnw rydyn ni wedi dewis ei dderbyn a dod yma ag ympresenoli yn yr Oedfa hon. Da ni'n diolch am bod ni wedi gallu gwneud hynny. Yn bod ni wedi gallu deffro'r bore heddiw ac yn baratoi, agor ein llenni, agor ein ffenestri, teimlo'r awyr iach, gweld pa dywydd ydy hi, cael ychydig o faeth wrth gael brecwast, dewis yr hyn rydyn ni'n dymuno i wisgo bore heddiw. Mae yna gymaint o bobl sydd ddim mor ffodus â ni. Da ni'n diolch am y cyfle i fod yma. Da ni'n diolch am bod ni yn gallu ymlonyddu ac ymdawelu nawr o sŵn a therfysg y byd a cyflwyno ein hunain i ti. Da ni'n diolch am dy bresenoldeb di, yn bod ni yn gallu teimlo gres dy gariad di yn ein hadnewyddu ni, yn ein tanio ni o'r newydd. Aros gyda ni drwy ein hoedfa,
gad i ni deimlo dy ysbryd di yn ein harwain ni, yn ein gwneud ni yn ein gwneud i'n gyfryngwr, yn ein gwneud ni yn wrandawyr y gair. Da ni'n diolch am y cyfle. Da ni'n cyffesu o Dad, mae pobl meidrol ydym ni, pobl amherffaith, pobl sydd wedi cael eu creu yn dylun a dy ddelw di ie, ond rydyn ni yn syrthio i'r un bai, da ni'n gwneud yr un camgymeriadau. Mae ein camweddau ni yn dod i'r fei dro ar ôl thro. Da ni'n gofyn i ti am dy faddeuant. Da ni'n cyffesu ein pechodau ger dy fron di ac yn ei cyflwyno nhw i ti. Da ni'n gwybod yn ein calonnau ac yn mer ein hesgyrn. Mae Duw wyt ti sy'n maddau pob bai. Rwy ti yn ein hadnabod ni, yn gwybod am ein meddyliau ni a'n teimladau ni, yn gwybod am y geiriau rydyn ni'n mynd i'w llefaru, hyd yn oed cyn yn bod ni wedi eu hynganu nhw. Rwy ti'n Dduw anrheithol o fawr, a mae'n anodd i ni ddirnad hynny am bell dro. Derbyn ni. Derbyn ni. Da ni yn meddwl am bawb y bore heddiw sydd heb allu dod yma. Rhai efallai yn dymuno dod ond yn methu, rhai mewn anhwylder o ryw fath neu salwch. Efallai bod rhywrai o aelodau'r eglwys hon yn yr ysbyty. Rhai yn byw mewn unigrwydd a llesgedd. Rhai efallai wedi cilio o'r cwrdd ac yn ei theimlo hi'n anodd i ddychwelyd. Da ni yn gofyn i ti aros yn agos iawn at y bobl hyn. At bawb sy'n mewn angen, mae yna dylodi o bob math yn ein cymdeithas ni. Dylodi materol, pobl yn methu prynu bwyd i'w teuluoedd, pobl yn methu dygymod, pobl yn byw gyda chyflyrau meddwl, iselder a phob math o bethau eraill, pwysau'r byd yn drwm ar eu hysgwyddau nhw. Mae yna bobl mewn angen o'n cwmpas ni yn agos. Da ni hefyd yn cyflwyno enwau i ti fallai sydd ar ein meddwl ni, aelodau o'n teuluoedd, cyfeillion, rhyw rai ydyn ni yn ei hadnabod sydd mewn angen o ryw fath. Da ni'n cyflwyno hefyd bawb sy'n anwyl i ni o Dad. Da ni'n dychryn o'r hyn rydyn ni'n ei weld sy'n digwydd yn ein byd ar hyn o bryd. Mae yna erchyllderau, mae yna drais a'r hyfel a chreulondeb, a pobl yn gorfod wynebu pob math o bethau echrydus. Da ni'n dyheu am heddwch. Da ni'n gofyn i ti arwain meddyliau arweinyddion y gwledydd. Cyfeiria nhw yn y ffyrdd cywir a doeth. Tyn nhw yn ôl at o leini di. Rydyn ni'n gobeithio y daw pethau yn well a bydd cymod a chariad yn ennill y dydd. Rhwng erth i ni felly i wynebu yr hyn sy'n rhaid i ni ei wynebu ac am weddill y flwyddyn hon, arwain ni, cymell ni, annog ni.
A rydyn ni'n diolch dy fod ti'n gyfaill, triw a ffyddlon, ac wna ni'n ffyddlon i'r achos, fel yn bod ni yn lampaid o leini, yn lledaenu dy gariad, mewn ffordd real yn ein byd a'n bywyd. Da ni'n gofyn y cyfan ac yn diolch am y cyfan yn enw ag erheiddiant dy fab Iesu Grist, a'n dysgodd ni weddio gyda'n gilydd weddi'r arglwydd. Ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, daled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithir gwared ni rhag y drwg, gan ei seiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Fe welwch chi lun ar y sgrin, a dwi'n dangos yr llun yma i chi, oherwydd fy mod i wedi bod mewn eglwys rhwng y Nadolig a'r Calan ar flwyddyn newydd gyda fy nheulu. A mae'r eglwys honno yng nghanol y ffordd yn Rheforys yn Abertawe. Falle bod rhai o'ch chi yn gwybod am yr eglwys. Eglwys Min y Ffordd ydy henwi, a mae hi yn llythrenol ar fin y ffordd, achos mae'r ffordd yn ei amgylchynu hi'n gyfan gwbl. Mae ar ganol y ffordd. Fe welwch chi lun ar ochr chwith, llun mewn ffrâm a'r dyfyniad arno fo, falle bod chi'n yn gweld y dyfyniad, ond mae yna ddyfyniad oedd ar bilpid eglwys Min y Ffordd. Ni all yr holl dywyllwch sy'n y byd ddiffodd y ganwyll leiaf. Na chi dda. Mae'r eglwys erbyn hyn yn drist fel sy'n digwydd i nifer o eglwysi wedi cau. Ond mae'r lle yn gaffi cymunedol a mae yna nifer o bethau ar hyd y waliau sydd yn parhau yr achos rhywsut yn y man sanctaidd. Welwch chi ffenest liw wedyn, ochr arall y ddelwedd, a mae'r ffenest liw hon yn yr eglwys, a tra roeddwn ni'n cael paned a chinio yno, roedd hon o'n blaenau ni. A dyma mewn gwirionedd sydd wedi ysbrydoli y thema y bore heddiw. Sut ydyn ni'n gweithredu ein ffydd? Y Samaria Tregarog wrth gwrs sydd yn y ffenest. Fe welwch chi yr olygfa. Dau yn pasio heibio, un yn y pellter wedi mynd yn barod, a'r Samariad yn rhoi cymorth i'r claf mewn gwirionedd. Ar dop y ffenest wedyn, fe welwch chi gylch ar adnod dos a gwnadeithau yr un modd. Nawr, dwi wedi rhannu'n barod gyda chi mod i mynd i gyfaddef chydig o bethau y bore heddiw, a dwi'n dyma chi gyfaddefiad arall yn dod nawr. Fy mod i asgwni ydych chi yn ymdebygu i mi pan dwi'n cyfadde mod i'n teimlo, pan mae rhywun yn dweud dwi'n mynd i ddarllen o Efengyl Luc, y ddegfed benod, stori Samaria Tregarog. Ydych chi fel fi yn teimlo hon eto? Ydych chi'n diflasu efallai, dwi'n cyfadde'n onest, yn switch off? Wel, dwi yn mynd i ymbilio arno ni gyd y bore heddiw i wrando o'r newydd, i glywed y stori, ac efallai rhoi ein hunain ar yr ochr arall. Felly dwi am ddarllen nawr o Efengyl Luc, a dwi'n dewis y Beibl Cymraeg yn newydd oherwydd yr adnod ola dos a gwnadeithau yr un modd. Dyma un o athrawon y gyfraith yn codi roi prawf arno gan ddweud, athro beth o wna fi etifeddu bywyd tragwyddol. Meddai ef wrtho, beth sy'n ysgrifenedig yn y gyfraith? Beth a ddarllen i di yno? Atebodd yntau, car yr arglwydd y ddiw ath holl galon ac ath holl enaid ac ath holl nerth.
ac ath holl feddwl, a char dy gymydog fel ti dy hun. Meddai ef wrtho, a tebais yn gywir, gwna hynny a byw fyddi. Ond yr oedd ef am ei gyfiawnhau ei hun, ac meddai wrth Iesu, a phwy yw fy nghymydog? Atebodd Iesu, yr oedd dyn yn mynd i lawr o Jerusalem i Jericho a syrthiodd i blith lladron, wedi tynnu ei ddilladoddi amdano a'i guro, aethant ymaith a'i adael yn hanner marw. Fel y digwyddodd, yr oedd offeiriad yn mynd i lawr ar hyd y ffordd honno, pan welodd ef, aeth heibio o'r ochr arall. Yr un modd daeth lefiad hefyd at y man, gwelodd ef, ac aeth heibio o'r ochr arall. Ond daeth teithiwr o Samariad ato. Pan welodd hwn ef, tosturiodd wrtho. Aeth ato ar hwymo ei glwyfau gan arllwys olew a gwin arnynt, gosododd ef ar ei anifail ei hun a'i arwain i leti a'i ymgeleddu. Tranoeth, tynnodd 2 ddarn arian allan a'i rhoi i'r gwesteiwr gan ddweud gofala amdano. Os byddi wedi gwario rhywbeth dros ben, fe dala fi yn ôl i ti pan ddychwelaf. Pryn o'r 3 hyn dybu di, fi'n gymydog i'r dyn a syrthiodd i blith lladron. Meddai ef, yr un a gymerodd drigaredd arno. Ac meddai Iesu wrtho, dos a gwna dithau yr un modd. Diolch i Dduw am ei air sanctaidd. Yn sŵn y gair, gawn ni droi at ein hemyn nesaf, rhoi mi nerth, cyfeithiad nantlais ydy hwn. A beth sy'n ddiddorol ydy bod nantlais yn yr emyn wreiddiol, help me Lord to do my part ydy'r drydedd bennill, a mae nantlais wedi dewis rhoi honno yn bennill agoriadol, a hynny yn rhoi mwy o bwys, dwi'n meddwl, i'r testun ac i'r neges. Rhoi mi nerth, felly diolch. Yn hanes y Samaria Tregarog, mae ffydd yn mynd ymhellach na geiriau. Mae'r cwestiwn yn cael ei osod, beth o wnaf i etifeddu bywyd tragwyddol? A mae'r holwr, wrth gwrs, yn gwybod yr ateb.
Fel yr ydyn ni hefyd yn gwybod yr ateb car darglwydd ddiw a char dy gymydog fel ti dy hun. Efallai bod modd i ni ofyn ac ymholi ni ein hunain. Ydyn ni'n gwneud y ddau beth yna? Ydyn ni wrth gwrs o bore heddiw wedi dod i addoli Duw? Ydyn ni'n neilltuo amser i weddio? Ydyn ni'n cyfrannu gorau gallwn ni i fywyd ein heglwys? Dwi am ddangos 2 lun i chi nawr o 2 o ferched. Mae un ohonyn nhw yn Gymraes Sally Hughes, yr un gyda'r cefndir tywyll. Mae Sally Hughes yn dod o ochrau Pontypridd a fe gafodd ei haddysgu yn Ysgol Gymraeg Rhydfelen. Mae hi erbyn hyn, wel, ers nifer fawr o flynyddoedd, yn olygydd harddwch papur y Guardian, a mae hi'n creu podlediad ac enw'r podlediad rydych chi'n ei weld Beyond the Bathroom. Roedd ganddi hi westau arbennig yn ddiweddar iawn, a'r ferch arall oedd y gwestai. Siwrwch bod chi wedi gweld y person hwn, Andy Oliver, ar yr teledu. Mae hi wedi bod ar The Great British Menu, un o'r rhaglenni. Fe ddwedodd hi rhywbeth diddorol yn y podlediad hwn. A dyma ddwedodd hi yn y Saesneg: show up right, show up good, show up strong. Ac o'n i'n meddwl bod hwnna'n beth diddorol i ni fabwysiadu fel aelodau eglwysig. Show up right, show up good, show up strong. Mae yna rhywbeth arall dwi eisiau ei rannu gyda chi, a falle fyddwch chi ddim yn gweld yr geiriau i gyd ar y darlun nesaf. Mae o yn ddarlun sydd yn cael ei weld ar fynedfa Cadeirlan Coventry. A mae yna groeso i bawb. Dach chi'n gweld? Dach chi'n gweld y manylion? Mae yna chydig o hiwmor yma. Pawb yn ddi-wahân yn cael ei derbyn. Efallai y gallai pob eglwys yng Nghymru fabwysiadu y math yma o blac ar ei mynedfa. Oherwydd mae'r plac mewn gwirionedd yn rhoi manylion. Pwy yw fy nghymydog? Beth sy'n ddiddorol ydy bod Iesu Grist yn ateb yr un sy'n ei herio fo. Nid gyda ateb pendant, nid gyda rhyw theori neu rhyw ddiwinyddiaeth ddofn, ond gyda sefyllfa real. Mae'n ateb y cwestiwn pwy yw fy nghymydog. Yn yr un ffordd ydy dy gwir ac mae Cadeirlan Coventry yn ei wneud. Pwy yw fy nghymydog? Os da chi eisiau mynd a darllen gyda llaw, fedrwch chi fynd ar y we a gweld hwnna a myfyrio drosto fo rhywdro nes mlaen heddiw efallai neu'n ystod yr wythnos. Plac mynedfa Cadeirlan Coventry. Mae'r llun nesaf yn y ddarlun, yr hyn maen nhw'n alw'n ffotograffeg gan artist o'r enw Christopher Ruane. Da chi'n cofio mi ofyn i chi i wrando ar y stori o'r newydd gyda chlistiau newydd. Dychmygu'r stori fel mae chi efallai yw'r un sydd yn gorwedd ar y palmant. Da chi'n gweld y ddelwedd yma fel petai ni'n gweld rhywun heddiw yn gorwedd. Wedi ei hymosod arno. A rhywun yn dod. Fedrwch chi ddychmygu? Beth petai chi ydy'r person sydd wedi profi hynny? Beth petai chi, eich traed chi, sydd o'ch blaenau chi, eich corff chi ar y llawr, fedrwch chi ddychmygu gyda mi nawr os gwelwch yn dda. Mae yna rhywun wedi dod a wedi eich mygio chi, wedi eich anafu chi, mae yna waed ym mhob man. Mae nhw wedi eich gadael chi, mae nhw wedi mynd a'ch ffôn chi, a'ch bag chi neu eich wallet. Mae eich pwrs wedi mynd, os am ffordd i chi gyfathrebu a ffonio neb.
Rydych chi mewn poen yn gryddfan ar y llawr. Mae hi'n oer, mae hi'n nghanol geia. Roedd gen i ewythr oedd yn dod yn wreiddiol o ffair hos ac roedd ganddo fo ymadrodd a fel hyn roedd o'n i ddweud yn aml a dwi'n cofio'r ymadrodd, mae hi'n serious yma. Mae hi'n serious. Mae hi'n serious arnoch chi yn eich poen ar y palmant yn yr oerfel. Yn hanner marw fel mae'r stori'n dweud. Ac yn sydyn iawn, ydych chi'n gweld rhywun yn dod o gornel eich llygaid. Ydych chi'n gweld rhywun yn dod a ydych chi'n meddwl mae hwn yn berson pwysig yn yr eglwys. Fydd hwn yn stopio nawr. Ond na, mae'n pasio. Yna, y Meinir a hwyr, mae yna rhywun arall yn dod a ydych chi'n meddwl, dwi'n abod hon, Meinir ydy hon. Fe stopydd hi. Mae'n pasio. Sut ydych chi'n teimlo nawr? Sut ydych chi'n teimlo nawr yn gorwedd yno mewn poen? Yn y gwter. Ac yn sydyn, ydych chi'n gweld rhywun, a dyma gyfaddefiad arall, ydych chi'n gweld rhywun sy'n gas ganddo chi. Di'r person yma ddim yn perthyn i chi mewn unrhyw ffordd o gwbl. Mae'r person yma tu allan i'ch cylchoedd chi. Da chi, a dweud y gwir, ddim yn dymuno bod hwn yn agosau. Ond mae e'n stopio. Mae'n eich codi chi, gwaed ym mhob man drosto chi, drosto fo. Mae o'n eich codi chi a'i roi o, a'i chro chi yn ei gar. Mae o'n drifio i'r adran A&E ysbyty lleol. Mae o'n aros gyda chi yno, mae'n prynu paned a brechdan i chi. Mae'n rhoi ei got i chi. Erbyn hyn mae'r person yma wedi bod ag yn eitha pwysig i chi, a mae rhagfarnau yn diflannu yn dydyn, pan mae rhywun yn bwysig yn eich golwg chi. Mae yna 3 person wedi pasio, 2 wedi mynd heibio, roeddech chi'n abod rheini, 1 wedi stopio. Rhywun oedd yn cael ei ystyried yn aflan ganddo chi, heb werth iddo fo o gwbl, wedi dangos empathy, wedi gwneud. Pan mae Iesu Grist yn holi pa un o'r rhain yw dy gymydog, mae'r ateb yn hawdd ac yn glir, yr un sy'n dangos gras. Mae'r adnod o Galatiaid, y 5 benod, 6 adnod ydy hi wrth gwrs, fod chi gyd yn gwybod. Dyma fi mynd yn ôl eto at y 3 fersiwn, fel ro'n i ar y dechrau. Beibl William Morgan yn deud, fydd yn gweithio drwy gariad. Mae Beibl Cymraeg newydd diwygiedig wedyn yn ei amrywio fo ryw chydig bach o flewyn, fydd yn gweithredu drwy gariad. Ac yna, Dr Arfon Jones yn Beibl.net yn dewis dweud, fydd yn mynegu hun mewn bywyd o gariad. Maen nhw gyd yn rymus, a dyna chi rym gras. Ac nid peth pasif ydy gras, a dwi'n dewis defnyddio'r gair pasif, oherwydd pan mae rhywbeth yn pasif, da chi yn pasio heibio ond ydach. Nid peth pasif yw gras. Nid dyma'r hyn y gredwn ni ac y gwyddom ni y cawn ni ein hachub. Nid am yr hyn a ddwedwn ni, ond am yr hyn y byddwn ni yn ei gwneud, gweithredu. Mae Iesu Grist yn galw ni. Mae'n galw ni o fwriad i weithred, o fwriadu gwneud i weithredu. Fe welwch chi'r ddelwedd fechan grymus hefyd, 3 gair bach gan yr cwmni mawr, cwmni, beth ydych chi'n ei galw nhw? Sgidiau dal adar oedd yn had yn ei galw nhw. Oherwydd, falla'ch bod chi'n gallu cerdded yn dawel, ie? Sgidiau dal adar. Just do it. Just do it. Mae Iesu Grist hefyd yn galw ni o gydymdeimlad i dosturi. I dosturio.
Un peth sy'n ddiddorol am yr iaith Rwsieg, oherwydd mod i'n gorfod dysgu yr ieithoedd gwahanol yma yn yng ngwaith bob dydd i ganu, dwi'n dysgu rhyw bethau bach diddorol bob un e hyn. Pan mae rhywun yn Rwsia yn dweud dwi'n dy garu di, yr hyn maen nhw'n ei ddweud mewn gwirionedd, gwraidd y gair yw dwi'n tosturio wrtho ti. Na chi ddiddorol? Dwi'n dy garu di, dwi'n tosturio wrtho ti. Cyfaddefiad arall i chi. Mae yna 3 wedi bod â chi'n cyfri. Dwi, ers pan o'n i'n ifanc iawn, wedi meddwl bod yna rhyw fath o biti, rhywbeth trist mewn tosturio. Does am byd trist yn dweud dwi'n dy garu di. Mae Iesu Grist yn galw ni o gysuro i ymrwymo. Nid rhyw fath o fwytho fel eich bod chi'n mwytho cas, ond ymlyniad, cymitio, rhywbeth grymus. Roedd y bobl oedd wedi pasio heibio yn bobl crefyddol yn doedden nhw. Crefydd wag sy'n pasio heibio, crefydd wag sy'n osgoi. Mae yna gyfrif ar y wefan gymdeithasol Instagram. Dwi'n ei dilyn a mae yna rhyw anogaethau bach bob dydd da chi'n gallu derbyn. Teitl y cyfri hynny ar Instagram ydy Action for Happiness. Yn dda, ydy? Action for Happiness. Ffrwyth y gweithredu yn gwneud gwahaniaeth. Gair cyntaf anogaeth Iesu Grist ydy dos. Di Iesu Grist yn gadael i ni aros yn ein hunfan, eistedd lawr, gyfforddus, man saff, osgoi pethau anghyfforddus. Mae'r dos yna ar ei bychnod ar ei olo yn ein herio ni, i gamu allan o'n harferion, o'r arferol, i sylwi ar eraill, sylwi ar yr hyn sy'n digwydd o'n cwmpas ni fel Cristnogion, torri ar draws yn cynlluniau ni mae'r dos na'n i'w wneud, torri ar draws ein hamser lenni ni. Mae Iesu Grist yn dweud dos at y brifo, dos at y rhainig, dos at y toredig, dos at y person yna rwy ti wedi ei hosgoi nhw am tipyn go lew amser. Symud tuag at faddeuant, at wasanaethu. Mae'n her i ni'n dydy. Ydy fy ffydd i yn real os na dwi'n gweithredu yn real? Achos mae yn yr un modd, dos a gwnadeithau yr un modd yna, mae hynna'n eiriau radical. Mae cariad yn amgenach na thras a dosbarth a hil a chefndir. Mae cariad heb rifo gwerth yr hafaliad yn werthfawr. A mae gras heb ddisgwyliadau, heb ddisgwyl cael ein gwobrwyo na'n anrhydeddu yn rymus. Dwi'n dod â sefydlwedd nesaf, diolch i ti Dylan. Delweddau sy'n yn meddwl ni. Delweddau sy'n ein dychryn ni. Ochr arall y byd, mae asiantwyr ais, siwrwch bod chi gyd wedi clywed amdanyn nhw erbyn hyn. Dychrynllyd o beth. René Nicole Good wedi ei lladd. Yn fam ifanc, newydd fynd â'i phlant i'r ysgol ac yn dychwelyd adre ac yn cael ei saethu. A chi'n gwybod beth oedd geiriau ola René gyda llaw yn dod o'r un gair a renewal. Chi'n clywed y gair yn dydach, René renewal. A good, sy'n eisiau fi ddweud dim byd am y gair good. Geiriau ola René Good i'r person oedd yn ei saethu hi. A dwi'n dweud y geiriau yn union fel y dywedodd hi nhw. I'm not mad at you, dude. I'm not mad at you. Dirdynol. A mae yna berson wedi cael ei ladd, ddoe. Alex Peretti, dwi'n meddwl ydi enw fo, 37 mlwydd oed, y nyrs
mewn ward intensive care yn yr ysbyty. Mae'r protestio yn Minneapolis yn Minnesota yn dychryn i gyd. Miloedd ar filoedd yn llenwi'r strydoedd. 100 o weinidogion wedi cael eu herestio yn y maes awyr ar ei ffordd i'r brotest honno. Mae'n byd ni'n rhanedig, mae'n byd ni'n brifo. A mae angen arno ni godi'n llais. Dwi'n cofio pregaeth gan perchedig Eiros Wyn Jones yn dweud, sefwch yn gadarn. Sefwch yn gadarn. Dwi'n cofio nifer fawr o bregethau o'r pwlpid yn Tabernacl Dolgellau, a dwi'n siŵr mod i'n cael maddeiant perchedig Hywel Richards am ei enwi fo. Yn yn arwain ni i fod yn gadarn yn ein gweithredu. Yn ein annog ni i ddal ar y pethau gorau yr adnod yna'n benodola Filipiaid. Popeth sy'n dda ac yn anrhydeddus. Mae cyfeillus i mi Anna Vivian Jones. Mae'n byw ym Mhorth Tywyn, a hi yw merch Dr Vivian, y diweddar Dr Vivian Jones. Ac roedd Dr Vivian Jones yn weinidog yn Eglwys Plymouth yn Minneapolis yn Minnesota. A mae'r eglwys honno, Eglwys Plymouth, wedi gorfod cyhoeddi canllawiau. Be sy'n digwydd os ydy'r asiantaethau ais ma'n dod i mewn i'w hoedfa nhw? Dwi'n cofio pregaeth arall, a hynny ym Methel Penarth, perchedig John William Jones yn pregethu. Ac yn y sgript roedd o'n disgrifio milwyr yn dod i mewn i'r bregaeth. Ac o'n i wedi dychryn, roedd y peth yn real. O'n disgrifio'r milwyr yn dod i mewn ac yn gofyn i bawb i sefyll o gwmpas mur y capel. Ac y milwyr yn gofyn i bob un ohono ni, wyt ti'n credu'n Iesu Grist a'r gynnau yn barod i saethu? Mae'r person ydych chi'n weld hefyd, Bishop Rob Hirschfield, mae o wedi galw ar bobl y wlad honno, pobl Minneapolis a Minnesota, i fod yn barod i weithredu, i sefyll yn gadarn. Os ewch chi i wefan Cristnogaeth 21, fe welwch chi yno, a dwi'n eich cymell chi wneud, os gwelwch yn dda, mae yna weddi yno, gweddi gan weinidog presbyteraidd Terry McDowell. Terry McDowell Ott ydy enw fo, O-double-T. Praying round a bullet hole ydy'r weddi, a mae werth myfyrio ar y weddi honno sydd ar wefan Cristnogaeth 21. Mae'n her i bawb ohono ni, yn braint ni yw lledaenu cariad, gweithredu, derbyn yr anogaeth dos a gwnaeth eithau yr un modd. Mae cyfrifoldeb arno ni newid y drefn, i godi'n llais, i newid ein rhagfarnau, i newid ein ffordd o feddwl ac wneud. Da chi gyd yn gwybod am Martin Luther King. Mae anghyfiawnder yn rhywle yn bygwth cyfiawnder ym mhob man, meddai ef. A fe ddwedodd o rhywbeth arall hefyd, fe fydd ein bywyd yn dechrau dod i ben. Y diwrnod hwnnw y byddwn nhw'n ymdawelu am y pethau sy'n cyfri. Y pethau sy'n cyfri. Cyn mod i'n dod i derfyn, dwi eisiau rhannu 2 ddelwedd arall. Un y ddelwedd yn gyflawn i ddechrau. Fe ddigwyddodd hyn yng Nghaer, ro'n i yno am y dydd gyda fy mam dydd Gwener, yn cael diwrnod allan, ac ro'n i ar fi'n mynd am ginio. A fe weles i y person yn y godi ydych chi'n ei weld yn gorwedd ar y llawr, ac fe weles i wedyn ferch yn symud tuag ato fo, ac yn tynnu cot allan o'i backpack, yn rhoi'r got iddo fo, yn rhoi decpunt iddo fo. Y welwch chi yn well, dwi'n meddwl, yn yr
Na chi? A dyma fi'n dweud wrth mam yn gyflym, dwi am dyfnu llun, achos dyma'r Samaria Tregarog yn gweithredu o flaen ein llygaid ni yno yng Nghaer Dydd Gwener. Mae'n beth grymus gweld rhywun yn gweithredu dos ac o'n adisau'r un modd. Ein braint ni ydy derbyn yr anogaeth yma gan Iesu Grist. A mynd a dos ac o'n adisau'r un modd gyda ni drwy weddill y flwyddyn hon eleni. Gawn ni droi at Dduw mewn gweddi fer. Diolch i ti am ddysgeidiaeth Iesu Grist. Diolch am yr arweiniad cadarn. Diolch am yr rhai hynny dros y blynyddoedd sydd wedi lledaenu'r arweiniad hynny. Diolch am ddylanwad yr rhai sydd wedi sefyll yn gadarn. Ydyn ni'n gofyn i ti roi dewrder i ni, godi ein llais pan fod angen i ni wneud hynny. Hefyd i fod yn dawel pan fo angen i ni fod yn amyneddgar arwain i o Dduw, aros gyda ni. Aros gyda ni drwy weddill yr oriau y dydd hwn a'r dyddiau sydd i ddod yr wythnos hon. A diolch am dy bresenoldeb di gyda ni'n agos drwy ein hoedfa. Amen. Ein hemyn ola 291 yna dim fodloni ar ryw rith o grefydd heb ei grym, ond gwir adnabod Iesu Grist yn fywyd annwyl dy gariad cryf rhwng fy ysbryd gwan i ganlyn ar dôl, na chafwyf drigfa mewn un man ond yn dy gynnes gôl. Goleini'r nef fo'n gymorth i'm tywys yn y blaen, ac i mi droi oddi ar y ffordd, bydd i mi'n golofn dan, a diolch am y cyfeilio hyfryd drwy'r oedfa. A boed i ras grymus ein harglwydd Iesu Grist, a chariad cynnes ein Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, byddo gyda bob un ohono ni a phawb sy'n annwyl i ni, hyd byth. Amen.